back pon live till TikTok done. I last one. Mi seh when TikTok done, there no more cussing from mi. Nuh bother cuss. She nuh worth it. When TikTok done, mi nah cuss again. So mi have one more left inna mi, and mi a gi her a trophy tonight. Bluebonnet girl. First of all, mi tell yuh, yuh know, so mek yuh friend dem come tell yuh dis, yuh know. Mi tell yuh seh mi come inna yuh comment section and mi seh, "Hear wah wi fi do. Mek wi stop do it dat way yah, wi a be a screen recording." Like how mi deh pon di screen, mi want yuh click and come on pon di screen too. And mek wi do dis like two bad bloodclaat internet bad gyal. Cause mi know seh yuh nah buck up inna mi and mi nah buck up. Yuh hype up and yuh gwaan. Why di last video weh yuh go do bout mi? Why last video yuh go do bout mi, yuh lock off yuh comment section? Mi know yuh know di people dem did a go come fi di stiff wig weh yuh have on. Cause di first thing somebody send mi, a seh, "Who dat stiff wig gyal yah?" Ah. Jesus. Yuh too likkle bit a nuff. And unu love when people look like seh dem a di aggressor, when a unu a walk a trouble people. Ke, ke. Memba seh a 3 hour wi have left wid TikTok. Mi haffi cuss her, mi nah cuss her tonight. TikTok a go weh. Ah. A last cussing mi have at all. Nobody deserve it than big bumboclaat, da fat fuck deh. Yeah. Weh have self bloodclaat, weh it have self issues, bloodclaat problem. Yuh see only video yuh can post by yuh bloodclaat Snap. A halfway up and God mek one full body bloodclaat yuh. Yuh get foot and body, pum pum, everything, and everything weh yuh post pon yuh page is a TikTok, TikTok, eh? Gwaan, Otto, mek mi cuss di gyal. Don't stay, cause yuh can't see bloodclaat war, Otto. Yeah, mi a call yuh tomorrow. Mi a call yuh tomorrow. Call mi, call mi. Send mi. Ay, Jesus Christ.